Дороболорун сага серем информационной бери кунискута хардун коригот бери не Евгений той танафытовин. Магнекл гастек сюринсонунтан. Республикага сукка хигароюр бахар нахсана уон беса чагана нагаята. Куранга густар бутулустарга мобильный бригадилер тюхи күз болохтара. Сага бегостар ариян тютринуна Николай Хлопков анда дутага турнирдарга кыгыл кумисметали ылылар. Сукка хигароюр бахар нахсана уон беса чагана нагаята. Уоту нихленилях пунданга тарагаппат тухуттан республикага ыксаллах бахымайки министерствиятин спасателлера тювигерелдер. Ол курдук алдан районугар томматтон чугас аэромобильный бөлөк сунтарга уонна усалданга Камчатка спасателлера үлелилер. Министерствия сюрин управленията алдан Вехаянская, Эджиген, Ленская уонна өлөхме бахардарын ураты контролга алла. Бул устарга ордук элбек ойур бахар белетемид. Хабарыскеттен келбит 2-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 
тарга, сукке хигравиация отуттукулькетен вовсе сюйстохонтон науну тюхерде. Сунтаргак саллах бұхымай гирежиме билдириллен оту муруруга тирэхэнне куле барар. Күндея күйкей кемпендейн электргер барта үсірге улақан ойур бахара белетнер. Оту муруруга 200 чыга кихилвелир. Кинлерге сухал бирдега бригаденнен камчаткаттан келбит чордон байыз көмілігер манысырге бие 200 сөмілет сунтарга үлетін сағалата. Білігін улақан күйкей кемпендей бахарын соқын орорга ураллар. Иллера күннағата камчаткаттан чордон кихикелді Тюрьмесенен бахар было турель хиригер котенерельдер. Он это же тух бахар тух на кепсир боллака бахар буд бу аспут тага аспут ардака аримул надем болла. Он они те таксы бу тюрьдон кихе иккихирнен тюхеттетлер икки точка он на изюнун утары курамканнан келен умуллары хилетнигер хилелихтере. Асбут кейхаджи кускай береметнен 10 час юрбекки минутага сақасырин хотулинет түгер түет сылай үздәхәтей магнитудалақ сир қамсағына білетінді. Европа тағы Средиземноморскай сейсмологической кейінгі хитнер биттерінен қамсағын ұсыяны ұлығын ұс күйгә бүхілегіттен 119 километр тейтчі сир аллара 10 километрге білетінбіт. Ал жанылар соқтар негеленілік бұнырға сир қамсағына бейетін білдірбетақ. Билулугар уонсетте ки олигар уоного лохтах кафега аган баран сюхрюлерин холобнай дилатерилинде. Масвай сюхрю отиен тохсус уоникис күннергер белетемид бери-беркету мюгнен сальманелла бактериятин болулар. Итенне кафе улетигар югу санитарна эпидемиологическая дебили кахи белетенне. Нюрболугар ики күн устата Сахар Республикатин барабытлыстуатин берседателя Владимир Солдов салаячылах бөлі хулялайта. Манна сүрін болғамта социальная игасетимин сайынларыға онна бүгінгі күнге республикаға сытытык турар ойур бахарын бапруғығар урулына сихили келер сюжетка көрін. Сахар Республикатин барабытлыстуатин берседателя Владимир Солдов күн бастыкан арыгар нюрболугар социальная инфраструктура сетимдерин сайынлары бапростаргар онно юр бахардар унтары вилетуғынан сүбе муньяқтары салайынытта. Сүбе муньяқкеніттен Владимир Солдов нюрбокоратыгар бұғыр сұлус пағасылжан коллективы кітті кәпсетен үлене қамнаға білісті техникалар көрді. Сегодня спасательная служба нашего района, зона ответственности, это Ленек, Лёквинск, Ленск, Сунтар, Мивны. Поэтому мы хотели бы, чтобы это было обособленное подразделение. В момент создания УЛУС подарил этот ангар, машину подарили, все инструменты мы сами дали с района. И вот обслуживание, оно идет за счет района. Сахар Республикатин барабытылыстуатин берседателин бастыгы сол биячыта Алексей Стручков күнүткі саңаргар Нюрбакорак кантоновкаға чаппандаға жарханға марга онны күндәді ғасылжан тутулла турар объекттерге онны тәрелтелерге сырытта. Үләхеттердейін алықтау жынның көрсен саналар нехітті. Объектор халаячыларын кытта дүлләм баран ол кенттен беге барын алына.
Буйки кюнстата Сахар Республикатын бірбытылыстыватын рабочай беляға. Месте тегер сылджан югы социальный объекттері саңа тутулы турар, тутулары көрді. Олықтоқ нәхеленне турор сарстанатын етті, олу социально-экономическая сайдытығар туңламыт югысы бапырғы жүлесті. Күнне Антонова, Эдуард Васильев, Сахат Телевидениеті, Нюрба. Куранга густар бутулустар гамабильне бригадлер тюхюкиз болохтара. Зионолар сюрбетюет тюхинчаго сю сюрбесетте тонна туке бирге сотналар. Мантан сапасланда гадиналта тюхинчесет тюхюс тонна невелем нектера. Босунюнен жанго усалдан менге хангала сулустара кистыгете нгетак саллар гарбарыга. Манихара хучастактарга бригадлери териен тахарар гадиен бюджеттен уп харчи тирлар. Антан сезон нага булан тулутны лака отут биез бирхена таксан республикага сю салтон тогус тюхинче тонна отут тонна. Бүгүнгө бүлүлер сунтардар нюрбалар чурапчыл. Мобильные бригады Терриллер, межбюджетный трансфер и торговый лабораторий, Океннетон, Мехалас, много солдатов. Горный Лугун ухук селените кептин төхөте бердигестяктан 200 чеке беристе сыттар. Оңран тахарар сирарылыра улус кинемагынаргар камагатык атланар. Бей оңран тахары хамытын Михаил Мордоской билисте. Олоқтоқтар күн тақсыттар. Ынақтарын ұйықсан баран хасырды хетте часка. Үйттерін себеседи туттырақ солдар. Манна кинулы ущерб, утсиган улетера, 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 Былыр былыргаттан сақалар арғыны сыйыны, олу сыйыналылылара. Охова бәйелінден таптылан тақсыбыт ұнақ арғытын. Онтын олу сәнемтілі дұрубы ебітер ордық тұхалағы. Бүй күн әтті жағығы оңырын тағары бұд, сәттеттен арғы дұрдыр. Оны ары күн алты жағығынан бұрамыд келелі анын оңыры бұд, отчуттарға, әңгені ғыққа дженлер манна келелі анын лаши жынырда әпкі берін елдер. Мен қотша келі бұғырыға нады бұны батчар нады жетақтарыны онылан ұйталан жетіндір. Таптаем барамену тобто холодильник когавут, холодильник та нам баран машина келе далар. Билиген пока бөгөлеги хигарыла туралар. Бөгөлек бүтүн абусу гадылы катем бүтүк тәптүш. Онтан абустан уже бегесте хабарар. Хаскарылар бары бегесте хабаран туралар. Кеппиннер от масулетин. Үмүрү токсон баран аны көхүңгөнгө дири. Өсү өлгө мүйтү туттаран. Бийде дулактын кыстыр арынан катер баглактар. Михаил Дускай Михута, кептин Горный. Республикаға өрек күхетін тұтаргас 319 миллион сол кубай көрілі. Бұй бүнен мәңі қаңала сұлуғын қаран елегер интернатта ғысқола тұтылуға. Мандық бұхарыны дөй дубра бұйтылыстывата ағаспыт сылтымегінен республикаға өрек тәлітелерін тұрға иннеки көңе хылджаран ехін ұлында. Белейтен әттеққа бұйыл республика өрінен уапсая 12 санға өрек күхета үліға керері бұланынар. Намулухун кинигер федеральный программаннан 2 дағы оғыларғана мэтсанға ұйан тұтылла тұрар. Жағала сатқа 3 астырға дере олар қабылдықтыра, тоғынағыз местеғана мэт ұйанға білген тоқ өлі ғытылдырын Нүргенар Аманова білісті. Верах министерствінің федеральный программанан тұтулар жағыла саат маңнайғы сывайыта бұл саас құлын тұтарайғы түспіте. Саңа тұту үлеті нам қабайыр кейінгер үгеннен тұрар. Бұ күрдің әбие қатыстыватын туханнақ тәлілтелер бәрі-беркелі сылжалылар. Аналлақ прибор бетон тұрғын сыналыр. РК в мегапаскалях и ПК в килонютонах. Вот эти как бы показания мы записываем, получается. Ну и на основании этих данных, получается, делаем протокол испытания. Соответственно, он потом показывается проверяющим органам, как бы, и на основе этого класс бетона определяется. Саңа әбейік үбіләхіне бұғарылан тұрар. Ұғыян селігін сеттеғіне бір мәндемінне толыру қатчылығылақ бұл хақылақ болу оған. Икі ұйдарыстан оғыларға анамыд болан, тоқ бар үлі ұмпығыр-чымпығыр тие толқыйдаммыд, торымнаммыд. Манна федеральный бюджеті 300 миллион кубик көйбін тұрар. Онты республикаттан 5 миллион. Онтан местен бюджеттен 5 миллион тақты. Қатчы бады қамылда бұл объект тұтуыта. Тех присоединения автоскин надзор и винен потом тренировать. Тех потоплений, тех обманов, не говорим, бардага.
Тыгынча 333 квадратный метр еннях ухуян истасулетигер ДСА проектная кампания тутатчылара обсайт 4-нче кихилях бригаде ылсан үлели сылжар. Оны тенге быстах үлеге краскалахынга бағат түнен олықтоқ ытчат жон келен кыттыгар. Крышатын тетен бірігінің олында параллельно насосный фундаментның олында тура. Онна теплотрасса, онна канализация дженнынағы. Ол байта параллельно бара тура. Саңа жиғай бастықы нөмірдәк солнышқа оғысады түхін кириға, етенне үстерге дере састақ оғылыр қабылдықтыра. Оттын күжістеғі өле бұтеті менен бардағына күрачанлар улатыр сайдар бігіктері сыл бүтіуті чуалан ақсынне ұйға үліға кириқтәк. Юргена Романова, Александр Адамов, Саха Телевденеті, Намылуға. Төрет культуравытын ұхықты батақпытына бүтін народ тұнна қалыр. Итіндік сөнін сананы тұмыс тұттан әбен күн чата научно-практическа конференцияға мұхында. Қотығылу үлінгі Федеральный университет қасағала мәттерәхіне әджіген ұлығын жыны көғылян ұйтар. Манна Сахасерін ұлыстарыттан онына Красноярскай крайттан, Амурттан, Бурятеттан келелер. Тылы төнүннерге оғылар бұтығар сөргүтер саналақ бігі түрдіс сылын осқолаға икіс ақсыз класстар істерігер. Бұ неделаға икілі ұруғы неделаға китеп олар, икі час әбенкі тылын берен олар. Оныттың білден тұрын факультативка әмей жарықтанар оғылар балылар, оны национальный фольклорный ансамбльдер үрдіяған сөргүдділер, оны үлелері тетіп нәқтік барар де. Мантан салғыттың бігі саға херен соғыру өттігер олар әбенкілері кітті алты ғақпытын бағарабыт, оны жетерген кенлер тылларын сөтербәккелер білінген әңгірлі сайдан олар олар. Бүгінсеттік ілеға тұстар сақа бұғығы Ариян түйтірін аңды дүтағы Васлав Селковскай керейгер турнирға күхіл көмісмет әліллі. Польшаға ғытылы бұт күріқтегі финалының ғарғар кені Росия чемпионын Рамиз Гамзатовы 5-1 ақсанынан көйді. Онтон бастық местіні ғылар ең кейіртігі аңды үйді чемпионатын призерін Қазақстан доғын арта сананы 14-14 кейсектері. Нұрсултанға келер сылға Токиоға болар олимпиадаға күттір путевкалар. Онын олар. Онтан істе бір сақа бәғуі Николай Хлопков Бухареска болбыт Ион Корняну онна Ладислав Шимон аңды дүтағы турнидаргар 6-1 келеға дері яғынға әрелләқті кейін чемпион үрдігі атын сүкті. Финалға кене Украина бірісті бителін Владимир Бурковы күтті көн көрісті түмікке сақа бәғуі үстінул ақстанның кейін турнир кейлағынан аттанна. Николай Хлопков балаған егер Қазақстанға болар аңды дүт чемпионатын көбергер әме тұстуға. Мучастағы соның мөтетінне кәтенге болың, көрсе қадері.